Sumani sekarang suri ne. Bukan kaitan dengan hamba itu. Ini hamzat ma, ini kayu ma belai kena kota. Sungguh buji baimania. Tebenan sungguh hamzat ma ni bagai ini. Stay saklai ke kalberi kruso. Tebu kaitu nayo. Ini hamzat ma sung tebu siteng kene. Kaitu nung subadi. Ini koktai ni bising tei. Ini hamzat ma sung tebu simana ne. Tebu kaitu ini nung sung no bujina ni pande. Kesung buji bumaya. Ini beri kaitu ini suri sana. Nung sung ini koktai na buji mana tei nung sini kau kok sepadi. Tebu bono buji wei sung awak hikin na sini kustong kusumo tong mana ni kaitu nung subadi. Jalan ni tani ya para. Siang masih paitan jalan ni pola berkawal padi ini begraji sung bersuri sana. Amin. Oke padi sung tabuk ini ke RUM BIJAB chapter 3 was sopaikia ke sung chapter 3 ini sering layan. Ang poriwana verse 1 isimi 8 jora kisah kolok poriwana hake bini borok rom ni slai judai ro besuk tamu manka eba sakur raja ka samung nanggo haida beba kuno kebang mano samung nanggo puila no kaitor judai rok ni yago bini kok kaham no ya parireka borok ni bere baksa hamya engpano tamo ungnai omone bagai kaitor bo hamya ungnai haida abo ungui semaya jodo no tatal empano kaitor simise kebai elem bako hai hene sama hai neng kok sake soi hene puse punuk nai neng bus tumzake neng pase painai piaba temung no jung samang hamya klai mani abo kaitor ni samang kaham no tebo dak ke punuk ke jini tamo sana tong kaitor jung no akol ruke bo samang hamya klayo haida ang oro borok wan sukma haino kokso abo ungui semaya kaitor hamya ke bo bahai ke sungsa no soi ke bus tumnai sla pia ba dumung no ang tatal ungmane abo kaitor ni kubui no tebo dak ke punugui bini mekang jumruke ang tamo ungui sumso genang henei mazra berzak nai hake paidi kaham ungma bagai samung hamya klayan henei tamo ungui henglai asla soino baksa borogro angkat se okok no sawo henei ano hamya henglai ka borok klaima tino borok mazra berzak nai o elebok poriman bising tei kaitor sono ketal klai ketal ke hamari klaitan amen. Oke jeng tang nai rogo sering laikya borok ni sumsok they especially teman sinai judai rok ni sumsok no tei they judai rok sumsok klai mani they boni mazra teman bu ge tini ni jimi kesen jeng sungsani bebak ni mazra sungsan borok rok ni sumsok ni mazra no tei seng ngai liwana ge borok rok kaitor ni kok no kaya ngi mano ba unfaithful ngi mano hai pana kaitor ke je pano faithful boboni kok no bo narik nai o tenini kok wan sok zang nai ke obono oro hai hini shawo sung oro ni moti sung nai ke judai ro borok ni buini dok hani sai judai ro kabangku borok ni advantage tongo kaito no sininani kaito no manani ba kaito ni kok no busi manani temane male borok ni thani kaito ni kok dong mane smai kesan dong judai ro ni thani smai kesan tongo te ko undo paron ni kebun thani smai kesan kre temane male kaitor Israel no chongka te borok no borok ni bising tino kok rok laikya do kok thai borok ni yagono to te borok ni bising tino Kristo ba Masaya rohor nai ni homane abo borok ni bising tino pai
제프로 borok 주다이로 바 이스라엘로 12 가오 borok 12 kakang kina borok Bible no borok mukhosto khayani chen rabokrondi borok Genesis ni chimi Deuteronomy jora uboino borok kwang ma mono portion no borok mukhosto khayu judairo 12 kakang kina ketawok sendugu muslim rok nai di borok cerai prono thangai borok ni namas pore wane ba borok ni school ni regular school paimani yagulo borok tham ke serengai om haikeno judairo bo sereng gaje je Bible no gaje baksa portion tongo abono borok mukhosto khaimala ke borok temanai prapto boyosko ni rongjak adult ni rongjak ke rum bijabo je prosen nayo omono kaisa muito narukthai Paul judai bebat borok ni kokno se sao saijeng sorai ni kokno saya bebat Israel hai bagai jeng omono bujithai যদি जों उनाव individual इंगे खबर साइजन सोराइनि साक सोराइनि हाइके ना खांके बाइबल पढ़ेफ्रो confuse नैमा ओके मैथो नारदि जे प्रो जों ओ पॉइंट पढ़ेबो साइजन सोराइनि ककनो साया whole Jews नि बा जुदाइनि ककनो से आरसा तावरोंदि Jamatia के खरकसा Jamatia नि ककनो साया whole Jamatia devor make koroksa devor mane kogno saya whole devor mane kogno oma ke judairo boro kaito ni saki engani bagino kaito borno jongkha hani bagi kaito boni kokno upon bisingtino roka tau Bible suinai be judairo man koroksa kare koroksa look simise judai ni mane bongso ya deke beba judai ni jati ba bongso ohusimi ya bro kaito be chongza kaito ni kok borno ya phari rozaka ohusimi kabang ma kaito borok ni bisingtei borok no borong bising tei kemasang se samung kelaika, tebo borong kemasang se samung kunoka. Ke borong ni bising tei no masaya nyakaba Kristo asai pekya. Kristo painai masaya painai ukok kebang mabar no borok no saja, borok ukok no dosija, teman no borok pore no to, coba kundi. Maikao saja tongo bo masaya Bethlehem asai nai ngam masaya toma sama bo hai lupa ke asai pe bono osang sara roho wani kaba mano kaito ni plan khlaija pre plan no borno sakhlaija so according to the plan kaito ni chapja khaikena Jesus Christo osang sara asai pekya. So nugo Isaiah chapter 7 verse 14. Isaiah chapter 7 verse 14 no tomaisa. Alo hai nei sawo padisang pori jale no Isaiah 7 verse 14. Isaiah 7 verse 14. Ang pori bana abori bagai subrayung sakpang no norok no mari kaisar wana naidi berisik la koroksa sakderia ngai tei besar jala koroksa bawana tei bini bumu Immanuel beri koroksa sakderia ngai aberi kaijagia borjagia sakderia ngai kamponi bising tidak koroksa besar jala asai ngai ne sajak dong ke ukok sama haikena Jesus Christo asai pekya
Game o Masaya Boro Asaina ang pulang saka Micah chapter 5 verse 2 tumaisa bo Bethlehem kami wo Asaina जों नायनि खांखिनो गो जेरुसालेमो से जुदाई रखनी बुग्रा हा बुग्रा बा जुदाई जेरुसालेमो से आसाइनाय नै गोबां मा सालका बायनि बरक रक सालका बायनि बरक रक फायै नायतु फायमोन जों नुगो हायबानो बाइबल तुमाइसा आरो बेथलेहेम आसाइनाय माइका चैप्टर 5 verse 2 sama गेबो अरना आसे बेथलेहेम कामिओ Jisu Kristo aron ase. Ke Jisu Kristo bo bono tuye Bible kabang makok sazat bo ase sanina. Tak David Raja Daud bo sazat teman bo thuyani ko Jisu thuyani ko no sazat tongo Lobmung 22 verse 6 to 8 jara porikesan nugo bo baike thynai bo cruso khazijage bo yafari rozaknai boni ri sisikjaknai bo bono monei lainai bengok lainai omaike bono butharnai ge omaike no bo thike ge David teibo sawo abo yakung rogo khili bujaknai yak rogo khili bujaknai te boni background kaise sabai yang nai ukok rogo जों साजाकनो के जों माइका लबमु chapter 22 को पढिने मोनो आरो जिसु थैमाने को साजाक बो बाहायके थैनाय तमा नाय बो क्रस खाजिजा कंप्रो बनि रिनो आमो खाइलेनाय पाक कारै बागलेनाय अबहायरो के तेबो राजा दाउद बो मासाया हाकोनि बासानाय थांगै कथैनि थांगै बासानाय ukokनो बोसा जों लबमु वनाय केनुनाय लबमु 16 फै थांनाय ना लबमु 16 10 लबमु 16 verse 10 ang purwana taune hanke neng ano kethai rok ni hawo kibi wi kabuya pia nini borok ketharno hakotno phunukya aro kethai rok ni bisingo botongya niso bo kethai ni bising tongya bo kethai rok ni nokhari phemene jengdo hakorono tekes oino version ok haini sawo bono hakorono bo tongloya niso hakoro sogone bagi bot boni besarno tongloya niso ke teibu bo thui kethai ni thangai ba samani yagulo bo apani ro thangnai abusun lobmu wasunu lobmu 68 verse 18 no sunai kendo adi thangnai aro sunai ni verse 18 Lobmung 68 verse 18 ampurunai nang kuchugo kaka khajak rokno khawi tlangka te borok rok ruma rokno yasaka aro tongui keben nai rokni aro ni suda bo yasaka subrayong kaito aro no tongphlayo nang kuchugo kaka bo kuchugo tlangzaka boti sawit tlangzaka te bo English ke saw you have ascended on high bokusugo tisawi langzakha ge omhai gabang mana judai rokno judai rokni thaniwo kaito rokha piaba boro Jisu Kristo no poito khlaya kare boro Jisu Kristo no yasagya unsio borok no poito klai theng hnei no kwang mo podrepo ke funuka ai bano borok Jisu Kristo no yasagli borok masaya no yasak man khamun yasak man ni buini do panisai borok ni
advantage kabangku borok yasak mana ni borok ni bini dopani sai borok kelaiku borok ni bagai piawa borok ni bekha belai kena kerak pasan hai bagai borok ni bekha selaijak mandia yasak mandia sini wani dia teman le borok ni bekha kha amo umabai kha kerak umabai kaito ni borok ro kaito ni chongjak borok ro bekha selaya umabai kaito borok no bustumka sengmo borok ni laibo mau jengnugu omo haino smai kasawo kaito borok no rokha haipana borok yasak yang moi borok no bustumka omo haikeno smai kata wo kaito smai kata no jotto ni bagi rokha jotto sengsara borok ni bagi haipana borok ro Yesus Kristus yasak yang ke borok jotto no bustumjakne borok bekas lagi judai panentun gugun dopan borok panentun bekas lagi subrai no yasak yang ke jotto no smai kata lo sujak dong mahai kena bustumjakne kapadi hai kita tang lebih sedai RUM chapter 3 RUM BIJAB verse 3 by 4 ang porifina borok ni bere baksa hamya engthano tamo engnai omoni bagai kaitor bo hamya engnai haida abo enggi semaya jotono tatal hanfana kaitor semi sekebe elem bago hai ni samaha neng kok sake soi hnei puse punuk nai punuk jak nai neng bustum jake neng pase pai nai ora borok ro kaito ni thani kok naruk nai apa no kaito bole kok no naruk bo faithful judai ro borok no kaito yasak di subrai no yasak na kaba yasak mana yasak yang kaba yasak yai tongi mana omo haike bekha free ro iroka borok ni abo borok yasak i mana yasak yai mana yasak yai bu mano yasak i bu mana oro sengnugo English okay hani so true some of them were faithful kok borok itu masa verse 3 borok ni bere baksa hamya engthano oro omo haike sengnugo oron bisingo baksa borok kaham tongna borok bekas selai khana omo hai oroni verse ni mote hai pano khorok sa pano bekas selai ya teman teman Bible sawo khorok sa pano kaham kre tata saya khorok sa pano kre jottono pakibas jottono dalar samai kai dorongka kebui kaham hai bagai boni kebui kaham nebuskan koina kebui kaham ngimaya borok ro borok ni samung baino bustung zakna so judai ro borok bekas selai wani tongmani hai bana borok ni bekhano selai yawi borok tebo si ragrosio borok yasagui bu mana yasagi yawi bu tongi mana free nini itsa nirok zem musuk tui borok musuk mani yake borok rozak hai bana borok kaito ni kokno khana yawi borok kaito ni against si thangsu hai bagai kaito borok no bustumka kaito be borok bustumzaka hai bagai verse 4 sawo paithago tmaisa neng kok sake soi hnei puse phurungjak nai neng bustumjake neng pase pai nai boni kok pai ni borok bustumjaka verse 5 piaba tumung no chung samung hamya khlaimani abo kaito ni samung
가함노 테이보 다다케 부누케 지니 따모 사라동 가이더 증노 아콜르케 아보 사몽 함야 클라이 워 어꼭 사오 verse 6 abo ungei semaya kaidor hamya ke bo bahai ke sungsano soi ke bustu naisla orosum verse 5 anugo bone samung ka hamne bagai Adam by Eve sumsok khlai kya borok sumsok khlai yang ke tama sen bersumsok wo yang kamu te kaito ni hamzak mano tuyi sen sini mana buji nani kalai yang kamu idea kering kamu kaito ni hamzak mano besar sumsok ngabai sumsok ngabai kaito ni hamzak mano sen idea kamu besar So, 어로증 verse 5 누구 피아바 드문노증 사몽 함야 클라이마니 아보 가이도니 사몽 가함노 데이보 다다케 부누케 지니 따모스 사나도 지니 사몽 함야바이 증시카 보니 함작만 부스 것도 보니 함작만 어로 꼭 사마리 숨속니 비신뜨이 숨속 응마바이 증 보니 함자몽 부스 것도 보니 카려몽 부스 것도 어버너 좀 팡팡게 좀 시워 바 시원이 좀 아이디어 파이 아담니 자야 아담니 미스테이 카이도니 함자몽노 좀노 부지나니 판로카 어머만에는 어머야제 좀 함야 그러니까 함야스 클래시나이 함야 카이게 스테이브 시원 게 어머고기야 또만게 함야노노 카이도 가함 Hamya bisintinya kaito kaham to je borok hamya borok hamya klayo hai panon kaito hamya klay manabu kaham purpose to kaham klayo kait tahu rundi ang udahan broken busis nengiro kaito Judah Iscariot no 지수노 팔디 아니세요. 하이블라 보트마이사 지수도마이사 우버로 아사야게 똥케는 한국 가문 그러셨어. 우버로 아사야게 똥케는 한 가문 하이바나트마 보 팔마바이노 타보 지수 로자근 지수 사문 클라이나 니 에메니 아보노 클라이자고 Ketebu Joseph to mindset Joseph je pro bon butara boy phali rakho jabo bo ijibo governor ngike nge butara mai kri ngai khoran ngai masya manu yanka apro butasam aro thangai mai paine thangai nugike nge boro sinika olo obosung phali rakhomani sibil kirijak laikya tabuk sun bodlari nazarno 하이퍼는 타고 조셉 사고 어보 니로 아노 팔리야 도망게 가이도르세 아노 어로로 호로 Of course 보로 북한 하이야 바이 보로 팔리로 하이퍼는 조셉 북한가 항마 바이 가이도 노제 프로그램 부스가 노동로 바이 우 하이야니 사몽니 비싱 티파노 가하 사몽고 복나 위로요 ukok si sanadero que José tabuk buta song palero ya ke bo easy was song yang kamu hai pana buta song de bo por palmani ka hanka ukok ya borni haya no pana kaito Joseph ni bukha kaha ni bisinte kaha sama ba kaha purpose no fulfill klaiya ukok si 이게 어머 하이노 아담 니 숨속 니 숨속 니 바이 zen kaitoni hamsak mano besek kotor besek kaha besek omo zen siwi maka
Genesis chapter 45 pada tangan Genesis 45 verse 8. Bagaimana? Abang ni bagai orang norok anau rohoria, tahu ke? Kaitor se anau rohoro. Bo orang anau faro ni buka hai snangka, te bini nok ni bini zip hani tang dagi pan snangka. Tahu goro? Jatuh ni say dagi nai samung dagi nai ni kotor kup. Izibo sogiben. Keseng asai ketal engka asai ketal engmanibo sini sumso ne bagai seng kaitone hamzak mano sinani rengka hani bagai seng jepro seng sak ne sumso no siu sak ne sumso busuk kotor sumso ni bagai seng borot hangi tau obro seng sikan ke kaitone hamzak mano dei busini bukhawo kotor engai pai. Jadi seng kibul thani pinai verse 9. So verse 9 by 10 nang puriwana. Verse 9 by 10. Hake tabuk seng judai rok buini borok rok nislai kaham datong top sapanaya. Ang thaisingo punukka judai rok bo buini borok rok haino sumsok ni yago klaija. Omo ele bago hai ni sama hai kaham korok sapana kri orang jengnogo kaham korok sapana kri Bible sakalai roka kaham korok sapana kri jodono sumso jodono papi jeng jodono sumso guna hani bagai jeng kaitoni kayok mana nanggo sumso kri ke kaitoni kayok mana jeng nai jeng jodono sumso borok manusia jodono sumso ke asai ke sumso ni bagai mor ke bekaglam doi tong jodoh bro ge hani bagai pila borok ro jodono ang sumso te sumso ni jaga ke mor ke obono sitai obono realize kalai thai ge obono realize kalai no kangke jeng Jisuni karyok mana Jisuni hamzak mani bagai jeng kapra mana ge abro mani ma tomang le jeng buka bai abro nai tukna jeng jodono sumsok bai kaza sumsok bai kawi tomang le kawi tong roza kaini bagai jeng obono sikang ke kaitoni thani Bekha by seng agok mano ge kaito omai porok no bathango. Romans chapter 11 pada Romans chapter 11 verse 32 athane. Romans chapter 11 verse 32 ang paruna beba borok no maya chawe mana tei ke kaito borok no kok naya snangka. Orang hai ni siapa? Jodoh beban borok kaito maya cam, bo maya cama nanti ke kaito borok no kok naya stangka. Mana sumso o roka. Jadi kaito ni maya borok thani kelai mana nanti. Ani borok ro kaito ni maya jodoh ni bagi rozak mana. Borok rok sumsok ni sak no gosi namanya ike kaito ni maya no kaito ni kayok mana kaito ni hamzak mana yasak maya jeng boni soitan ni yak ni jeng yogi maya soitan ni pani jeng ongkari pai mali sini pan bai hani bagi te mengsa asa kerei jeng hani bagi jeng asai ke jeng khidai sakman thimani yagulo jeng mor ke sokne obono sini talika piaba
Jisu Kristo sini asa kere te mangsa lama kere ing topro sengno lama phangbo bani sengno lama ro wani bagre o sangsara ongkai phike. Epis chapter 2 11 by 12. Epis chapter 2 thangana 11 by 12 ang purwan norok buini borok ngei asai nai ro norok age bubotui namo abono wan sugui nai di satno sakur rajak hnai judai rok se norok no sakur rajak ya no o sakur rawo hanmane abo borok bukur ramano se no apro norok Kristo bai hachalja norok apro padar sa ngai tongmane norok apro kaitoni songjak borok ni bisingo kalaya ngai tongmane kaito bini borok rokno rena hnei kok rumano tui smai tang mawo norok ni manthai kri norok o sungsa ro khatung yawi tongmani kaito kri ngai tongmani ageseng sini nungsa asa kri temane male den sakur raja gya sung zentai sung kubun dopa borok Israel lokasione kaito ni borok age omohai hai bono tabo Jisu Kristo ni bisinte sung tabo sung buini borok lia sung kaito be hasal lia kaito be kandaran paike je bono kaito judai rok no smai tangmahai no sung tabo usmai wono sung tong sung smai kaito bai smai roza Jini thani bo smai tong tabo chapter 3 verse 10 Ephesians chapter 3 verse 10 chapter 3 verse 10 ang puro mana verse 10 tabuk ni o molo mo thane bisingte chukno hane bugra ro bai bokrok kaidene podre pod elemno sawi manteng hne Jisu Kristo ni tei bebax snamnai sha kaito bini kha bising ni kokno agi rogo molbrum brum khogui phaike aro sannogo kok boroko gam slice ke busi soblia English on kahini sawo to the intent that now the manifold wisdom of God might be made known by the church to the principalities and powers in the heavenly places. Kiseng oi kumano kaito sengno mothani bisintei seng kaito ni fan kaito ni ha chukno ha abono sengno siroka mana boni tak smai kesawo boni kok boni smai roma haikeno sengno tabo judai rono smai roma haino smai ketalo jo tano no bono poito tlaine no bo smai roka ke sentabo bono poito klai kan ke sentabo boni smai no semmane ma ke David bo saksak go semani tongo an amane ogo tongpruno an sumso ama ano ogo keno sumso bane ogo sui to nisa ke David bo tmaisa borogro asai keno sumso ke lama koroza nisa Psalm Lomung 51 verse 5 ke sing mono serai ke sing sitai hai sing sumso ang sumso ni talika morke ke bono sing kahang ke bukawo sing obono gosei namaka sak ni sumso no sing bukawai gosei namaka ke sing kaito ni thani sing bukawai na tangi ba ke omo hai borok no kaito mo tango
Ecclesiastes chapter 7 verse 28 maisa korok sabon kaham kri korok sabon kaham samang khlai ne kri sumsuk khlaiabu korok sabon kri nisa gising zodan sumsuk nang gose naten nayaten nang sumsuk piaba gose nai borok ke kaidoni maya no kaidoni khario no manai ma gosya borong ke bo nawi maya teman lesson gosyaten sing zodan sumsuk verse 11 hanya kibul tang lepis na Romans chapter 3 verse 11 Sinai koroksa panakri kaitono naituk nai koroksa panakri verse 12 beba borok kaitoni lamani peri thangbaika borok beba no lama korobaika samon kahan koroksa panu khlailia katsi koroksa panu ya verse 13 borok ni bukhuk ni okok unka thuinai lamase femrok na hanke borok ni buslai phor borok ni bukse yo jibuk ni bis mangse or koroksa panu kahan kri ge roman bijab जों जेबो सोखाया बोनो भांगे फुनो गैरा जों दिनै थानाय गासिबोनो बर' मोननै जों थानाय गासिबोनो गाहांख्रै जों हाया मांबायसो गोब्लो जद गोथै गसक ओंजा गमहा गोथै ओंखायनो गसक नै थाङो बे गसक ओंखायनो बेबांनो हा hamya khalaiba nge teman kos sokang ke teman menamo hamya sita pita jeng zebro ketang ke mana bahaibu mana ngi thuyang ke mana omhai no sini samang kethe kai sing kethe pholatei kethe 가시적으로 가한 그래. 성조도는 가이드는 타니 끝을 아니 뭐그 가이드는 타니 고소 문나 엄마. 그것은 바이블로 사고 록문 chapter 14 verse 1 to 3 보이니 간게 제 버럭 부트와 뭐 가이드 그리히니. 그 버럭 teman craft kaha kri borong thani mungsan hamya mang khlai dong teman le kai to kri hmo bai bro hamya khlai piaba kai to sakani simi nai khlai jungno nayo jungno siwo jini bising nai tu gneyo korok sabro kam khlai ni kri jo to hamya bai ma gapun hani bagai pol samone kamo 제브로 정신의 부ku 클로고 하면은 그노카라 마타이고 우komno sawo 지수 그리스도 마타이고 빨리 당네 마타이 chapter 15 verse 18 to 20 마타이 chapter 15 verse 18 있으면 20죠 앞으로는 피야 부쿠크의 엉커의 파이마로 아버로 부카 비싱님 파요 아버뜨이 럭세 버럭노 함야 클라요 tamne henba borok ni bukha bising ni se wansuma hamyaro ongkori payo abo se borok no borok putharo buitala ngro waijaro khogro kok tatal saro buini mungui kok hamya saro omot tui rokse borok no hamya khlayo tamoke yaksu yaboi maisamani abo borok no hamya khlaya ge bising ni hamya payo nisho bukuk ni beba nongkau kan bagino Paul bo ukok no sawo Yesus Kristo bo ukok no sawo jing bising ni hamya nongkare payo tamon leseng hamya korok sepun kaham kri han bagi hamya ni ba hamya nongkasina jing kaido no man pore jing kaham kalaima piaba
जों आसाय गता माने परे कायगन मान माने परे माने आगेनो दंमोन नखरै फायमान आंनि बागै जों हुस होनानै जागावबो तो मानसिया सिनि बोस्लाय इंखा तो माने चाखलाहाय तीरहाय नोंगा सिनि बोस्लाय कलसा सिनि बोस्लाय कायसा बो बेबाग बोसागनो हाया खालायना सिनि बोस्लाय बेलेखिना बिस हायनि जा सिनि बोसागो बल सामाहाय दै खरकसा बरक दङ हाया खालायो वानायनाय काय दरमान माने परे जों काहाम खालायना मुसुगो आइबा दै खरकसा दङ अब हामिया खालायना मुसुगनाय आव बोस्लाय आव सिनि बोसा हानि बागै जों मैदमानाव जेफ्राव बरक रक मरकेव थांनाय बोस्लायनो जत मोनसे खस्थ' मारगौनाय हानि बागै गोनां जाबाय बिख्रासा लाजारास बाय गोनांसा नि गथमा सोंसिव जेफ्राव गोनां बरक मरकेव सगैखा थैमानि यागलाव तमां बोस्लाय रामपरावै मातंखा हानि बागै दै थसास सानै दै थसानि बागै बो बिसो जायतावगै खस्थ' नाङै मातंखा रामपरामानि के अमहायकेनो बोस्लाय रामपराय मातंबायना तमानले बोस्लाय जतनसे बिस Luke chapter 16 of time. Luke chapter 16 verse 24. Luke chapter 16 smile katalni 24. Ampurwana 24. Boha ke hai hne shahorka. Apa Abraham ano khairok zabadi lasar no ani thani rohod. Yasi jugo tuisom sawi bo ani boslai no misi python ohoro ang belai tek tomani tonka boslai tam prawi khamui tonka tui thosani bagai jala jontrona mima tonka Abraham no saka apa Abraham ano kharok jadi lasar no ane thane rohordi tumne lasar katei baisha kuthuk ma parang lai meya jani jagawo Anthony Rohodi boslai tui thosa bai pan mesi ropai grasiten omo haike jontrona ni mata to man male buku chini boslai belai kana haya ge borok kai to no maya borok boslai no kabang ma haya khlai thani ব্যবহার khlai tatal sathani buino thogai thani buino kok khanya sathani buku khanya pir thani per thani omhai hani bagai borok boslai sokjak matongini hani bagai जों Christian rogo of course जों sokjak ya haibana जों belai kana khus nangnai tongni male जोंनि boslai ni ongkhamani ko buino buini bukhano haya khlaimano ba buino khanang roimano hani bagai जों hus nangnai boslai ingka belai kana bis 14 haini thalai bisna RUM BIJAB chapter 3 verse 14 borok ni bukugo sraimang hamyamang kaplan lain ro tmaisa borok ni bukugo sraimang hamyamang kaplan borok ni buku kekha hanya jeni bukugo buino hanya khlaibani buino hanya sawani omo haimang se kaplan hani bagai जों hus nangnai ya ke जों बुस्थुंजानाय of course जे Christian ro morkeo sobli pani 15 थांनाय बिसना 15 by 16 17 jor buino leng runa bai buthar na hanke borok kodose
borok thangma bukha dera ruwi klango digisi ge phanangui klango Kathana lamano borok sawi maria fia kaidono kirina lagya borok je jaga thangui bo urumuru omo haina mane borok rok je jaga thangui urumuru haireba o sangsaro kaksang mane kri to mane male borok ro sak ni sarthok simise wansogo omo haina keboni kaham wansok mai sungsani borok omo haina hani bagai o sangsaro kristano mayasa o isini kani gwi kaksang mane kri to mane male o sangsa soitan yago yapaza soitan je prokono jeno borok no temanai hamiao hiklai kaksang maroya teijeng buskangni kogrok no buskango temangnai aborno tuiseng wanawo abono seni जों वानसुगै माया जों बुजिबो माया बसकांगो तमांना जों सिविबो माया हानि बागै जों तमा खलायनाय वाना चिंता जानाय तमा नंनाय तमा खानाय आबोनो जोङै जों बोखावो खाकसां माखरै हायब्ला जों खानानि बागै वानसुगो खानानि बागै मा खलायो तमा नंनो तमा जानो tipsing kai to man mane dok ya bolo osung sarun dok ngesini thani bo omo hai ngi mana ani bagai sung kai to ni kok bai sung bar bar no sung remind klai ro jaga nanai sini christian jibono bo khaksan mane abo jok tene se important ko je pro sung christian sini christian langma ka ham ngi thango sung khaksan ma tongi mana 피아바 제프로 신 크리스토 지본 룰레고 앞으로 신이 북하고 각상마부 그만이탐 크리스탄 홍파 하이바게 신 가이드니 꼭바이 신 무이도 파이로자 동네 남네 어로 오공노서고 그타나 라마노 버럭 사위마니 피아 가이드노 기리나 그게 버럭 가이드노 기리나 게 borok kai tano kinna ringa tomane male borok ni bukha angka hamia wai kepleng hani bagai o sungsani borok kai to bai pustum zat nai kai to tabong nai singai tongo khalogi nai singai tongo hai bana paithak jora borok bukha kipiliangke thuyani skang borok bukha kipiliangke borok pustum zat nai Ecclesiastes sotomaisa borok wansogo kaito tabok phaya ngi tabok Kristo phaya ko hai bagi borok ro onte hege wansok nai hai o hudase ngi wansok nai ni hai bana kaito sama hai Kristo sama hai na boki beli bene bobewak no siu hai bagi 뭐 다복 뭐 칼로기 나이시니 던거 텍사르 기필 파이노 테 코로사스드 파이노 그때 뭐 보럭니 부카 하야 기필이야 보럭노 보시우 보럭니 하야 부카노 보시우 이거 뭐 아보럭노 가이토 예수 그리스도 뭐 기필이 베프로 뭐 피오기야 살사 조도는 가이토는 부스칸 마바사나 크리스토니 부스칸 마바사나 salsa jodoh na bustum zakna hani bagai Ecclesiastes chapter 11 verse 9 tomasa ang English version rejoice O young man in your youth and let your heart cheer you in the days of your youth walk in the ways of your heart and in the sight of your eyes but know that for all this God will bring you into judgment sikla ni jorawo serai ni jorawo tongthong nini 판그랑 니조라고 nini bekhawan sukti 엉뚱이나 힘이 많아 하이거나 는 부스통작 나이 아니 알아서
kaidor bebak dono bustumne. Verse 19. Tabok jeng kok no sawi mano borok yok na bagai kok sawi man ya tike pia bebak singsa no kaidor bai bustum zat na tike kerong go tong ma joto kok no kerong ni yago tong nairok ni thani khlai zakha kerong tomai bagi rosa tomai male kerong bai no bustum zat nai koi sana yok maya zat kerong mana nang taburun di traffic light tong kamane nang kasa kerong rok ain nang sebaik kamane nang romsak ha nang kesak tong pro like sebaik kerong sebaik ke omahai no kai to kerong roi roka jate kerong bai no borok no bustum mane ba nge kerong bai no tabok bustum ka tuman Bible saw nang bukuk si kolok mo yan demona mala nang sebay man ito tabog nang traffic light kasag nito parang kangke nang punong zaka traffic way punong zaka nang record kayo indaw nang CCTV o punong zaka git makrani nang tinu sa sabay fine maro na demona nang violate kaya ya omahay no sang borok rok zoto no kerong bay bustum zaka nai kerong kering ke kabang man borok excuse klai keman teman hamla omah ke tabrom di baksa sakaman omah ke ang just example mai sawan kering ke okhui mani bagi si mak khog mani saya iban mak okhui mani bagi si mak khog ni excuse ro kaman piaba kerong ni mot tab nang khog kan kes mat thine nang tala sakit mat thine te musa excuse lo rawani lama kriya okay jo to no sansa bustum zakne Romans chapter 7 verse 7 not my what shall we say then is the law sin tuma sanai sen sumso kerong ba sumso de ni polso tuma le kerong kring ke kamai mani saya abusung siwis maya kamun nisha kerong kering ke kerong angje saya belum sungsia kamai mani je saya belum sungsia kita buk sungsiwa kerong tomo be kharyok mani obo saya hai bagi kerong be dang kai to so borok rok no bustum nai tabuk borok rok boni sumsum no sika ke kerong ni mote sumsok lai ke mat hinai kerong ni kharyok ma kri sumsok lai ke bo mas mat hinai kamai ke bo mat sumsok ne mat hinai de Izra judai ro borok tomani bagi kai to re bustum sa tomani male borok kai to no hambai ro mani kri je prono complain man saklai donsu kai to borok no Egypt ni tiklai te fikya hai prono borok to tiklai te mane la torjak liya mangso mase amane torjak siwa o risum rok masa yang manose kotor unjak koksu buini oro muni khate wi buthar jagi tong manale borok tus torjak liya okay tabo omhai no je borok sakni sumsok no siwo borok kaidoni kharyok mano keronggo kharyok makri kerongge no mercy nang omhai ke tong ya keronggo sawo nang omhai kaidi omhai kemya ke mathine omhai ta kaidi ke nang omhai khalya ke thine omsi kerong raida pia ba kharyok mani ke nang je eswan kai tong de jas man saya antong de kharyok man omon kharyok man chapter 3 verse 20 thane bisne tamne hinke keronggo tongmani abono khlaima bisingtui khorok sakono kaito bai kam nei romjagya kerong unka borok sumso khlaimano sawi manro kerong wo tongma hake khlaima bai khorok sakono kam nei romjagya
kerong no seng rakho kui me teman mana jodoh sung so korok sabun kam kri Galatian no hai ni chawo Galatian chapter 3 verse 10 no je boro jesik boro bro samung bai kerong o tong mano klayui kaham ni romjak na nani ro boro kai to ni srai mungo se kalayo ni je kerong ra khogui kaham ni romjak na nani ro boro kai to ni srai mungo sima oro kerong ungka sungno chini sumsok no phunu tabo aina hai aina ba sakhe sung ba hai sini mukhang ko sung tong maram sung luk ma hai kerong ni bus kamu sung ba sakhe sung busuk saya sung busuk hanya sung bonosi Galatians chapter 3 verse 24 so kerong ka sungno chini hanya no phunu ko sungno siro sung busuk hanya sung hanya ni luk ma bai sung kai de thani thangi ma chini hanya no sima bai hai bagai jeng sini borok sumso ono sineng nai je borok kerong go tongmono khlaiwi kam ri romjang nai ro borok kai ni khariok mani yak ni skep lew ke jeng obro no muito narukai kabang mana false purunai tatal purunai jaya purunai lama korornai omai kabang mana to soitan omon nai borok no lama koror taw Galatian ro jeng khairok mobile mo thangjago pia samung mo khlainya nangnai samung bai jeng mo thangjagi meya of course mo thangjak poni proman jeng samung bai roi mano samung bai jeng mo thangjak poni no phunugui mano haibano samung bai kai mo thangjagi me pia ba kamang ma lama koror nai tongo borok om haino phurungo nung samung kerong mara khoknai sabat ma ra khoknai hai ma ra khoknai hai ma khlainai nge mo thangjagi me ko si sunu mo thamai omoro bebak mentala teman-teman le khariok ma neng mangsa sitang ya te Ephesians 2 8 sawo mo thangjak mo ningka yapai salvation is the gift of God je kwang mana omo hai borok tongo Bible sawo Mathai chapter 7 verse 15 sawo temanai sial ro merani bukur chungui phaiana okay ngon bisingo phaiana borok tongo yogi phaina no sawani nomo khlaimani lama koroi tlangai bethari chawan getseng huseng thai oborok getseng hani bagai Bible chungma nango jeng kahang ke busing nango haina kaisa context busiwa nango haina kaisa verse tiklai poremo bai context tomasa background siwa nango getseng aboni kahang jeng picture mani ba ke je regular night tongai romno ang hambai jeng buskani salubute sirang laina ge sungjani toke sungkhore ma korno pares nai surina bugra kai tono hambai ro nang sungno nini koktai sirmani jora mas nami roma bai tebo buskango nang sungno jora ro pidi nini koktai no sung sirngai thangai jeng krak ngai binobu nini kokno kubi kokno tumani kai tono suba hai sini langma besar sa pola rangma beba nin thani ya pare bugra